morning, viewers. India te jua olop sal pra cough syrup lui kena bishi controversy chuli ase aro domestic syrups khan toxic industrial solvent logot contaminated hua laga khulasa hui kena janta khan laga suraksha aro pharmaceutical quality upor dangor concern hoise. Jua sal 2025 te Madhya Pradesh aro Rajasthan te contaminated cough syrups pra bishi bacha mura laga hadsa sob pra jani ase. India te syrups bikri kura laga mamla upor ekta nutun development te Centre pra Drugs Rules 1945 amend kuri kena etia pra toh consumers khan pharmacies pra cough syrups kinibo nimite doctor laga prescription lobole zaruri banai dishe. Union Health Ministry pra janaishe ki etu laga faisla toh contaminated cough syrup aro drug safety laga concerns sai kena lua ase. Centre pra syrup based formulations laga regulatory tight kuri kena Drugs Rules 1945 amend kura te Schedule K under exempted drugs list laga category pra syrups laga word tu hatai dishe. Aro etu laga matlab tu doctor prescription nathaki kena syrups bikri kura tu bon kuri di ase, juntu te cough syrup bi shamil ase. Drugs Rules 1945 under Schedule K te manufacture, sale aro distribution te govern kura laga kunba provisions pra exempt kura drug categories khan list kuri kena ase. Etu exemptions tu specified circumstances bitor te kunba dawai laga categories te easy access hobo nimite introduce kura laga thakishe. Kintu etu exempted category pra syrups ke hatai dia karne provision under te cover kura syrup formulations khan aro eki regulatory relaxation napabo. Etu laga amendment tu desh te jua sal para cough aro oral liquid dawai lui kena safety concerns barai jai thaka samay hoi ase. Nutun amendment enforce kuri kena thaka homoi consumers khan etia para tu syrups kinibole registered medical practitioner laga prescription lagibo. Etu nutun move para desh te cough aro alag medicinal syrups juntu traditionally pharmacies para directly kini kena ahi thakishe, etu laga routine purchase te dangor effect hobo nishina sai ase.